a lu ai laban nhtoi rai u ga law. Bethela hpung masha ji nban ni hpe laban mungga hte kalang bai n-gun jaw lu ai majaw, Karai a chyeju hpe shakawn ai law. Dai ning na ginhtawng gaw, coronavirus pru wa nna masha majaw n mai mat ai, hkawm sa hkawm wa mung yang mat ai, magam bungli lam law law mung hkring ra mat ai re. Shinggyim mungkan ting nta rawng shakut ra mat ai. Dai a majaw, lu ai ni mung, lu ai madang hku yak, n lu ai ni mung, n lu ai madang hku yak rai. Hka kap ai ni gaw kap, lu na sha na yak ai ni gaw yak rai nna, coronavirus lawan hkoi mat wa na hpe yawng ra sharawng let lat nga ga ai re. Anhte yawng hkawn hkrang ra na lam gaw, coronavirus gaw galoi mung hkoi mat na n re ngu ai lam re. COVID-19 ana makawp tsi pru wa na rai tim pyi, coronavirus gaw naw nga nga na re. Ndai mungkan hta kaga ana virus hpan amyu myu hte anhte rau nga nga ga ai zawn, coronavirus hte mung anhte matut nna nga nga ra na re. Dai majaw, homestay aten ni lai mat wa rai tim, aten galu anhte naw tsang ra nga ga ai re. Coronavirus a majaw, hkawm sa hkawm wa yak ai, tam lu tam sha yak ai hta, lanam ta bai jat jang, lanam marang ni a lapran, hkawm sa hkawm wa lam, tam lu tam sha lam ni matut nna yak kahtap wa na re. Dai hta e, lanam ta tukwi hpyen amyu myu bai jat nna machyi makaw amyu myu byin hkrum hkra jang, yak ai ni a matu gaw grau yak wa na re. Shing re ai mayak ni lapran, sak hkrung hkawm sa nga ai, anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni kaning rai nga pra na rai ga ta? Galati ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6 kaji 2 hpe e mahta let, shada da a lit hpe gun hpai shingtau hkat nga ga, ngu ai ga baw hte yawng hpe n-gun jaw mayu nngai law. Galati daw kaba 6 kaji 2 hpe hti na nngai. Nanhte shada da a lit hpe gun hpai shingtau nna, Hkristu a tara hpe shatup nga mu. Galati ni kaw shagun dat ai laika gaw, Galati mung hta nga nga ai, kamsham ai Hkristan hpung masha ni hpe e, kaga htung tara hta n rai, Madu Yesu Hkristu a mungga tara hte sha asak hkrung nga na matu, tsun shadut ai laika rai nga ai law. Madu Yesu Hkristu a mungga tara hte asak hkrung ai ngu ai lam hta, shada da lit gun hpai shingtau hkat na lam mung lawm ai re. Dai lam hpe daw kaba 6 kaji 2 hta asan sha tsun tawn da ai re. Dai mungga gaw Galati hpung masha ni a matu sha n rai, kamsham nga ai anhte Hkristan hpung masha ni yawng a matu mung rai nga ai. Hpa majaw shada da lit hpe gun hpai shingtau na ra ga ta, nga jang, shinggyim masha gaw kadai mung n hkum tsup ai, langai hkrai lam shagu hpe n tang di lu ai. Dai majaw shada da lit hpe gun hpai na, shingtau hkat na, grai ra ahkyak ai re. Grau nna kamsham ai Hkristan hpung masha ni gaw, Madu Yesu Hkristu ngu ai baw a hkumhkrang na daw shan ni rai ga ai hte maren, shada da lit ni hpe gun hpai shingtau hkat na, grai ra ahkyak ga ai re. Ga shadawn hkumhkrang langai hta, lagaw lata ni shada da lit la gun hpai shingtau hkat ai zawn, anhte kamsham ai ni mung shada da lit ni hpe gun hpai shingtau hkat na ra ga ai re. Shada da lit hpe gun hpai shingtau hkat ai lam gaw, Madu Yesu a tara hpe shadik shatup ai lam re, nga nna Galati laika daw kaba 6 kaji 2 hta e tsun tawn nga ai. Dai hta, Madu Yesu Hkristu a tara ngu ai gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 13 kaji 34 hta rawng ai, shada da tsawra nga mu, ngu ai Madu Yesu hkang da ai tara ningnan hpe tsun ai lam re. Dai majaw, shada da lit gun hpai shingtau hkat ga, ngu ai a lachyum gaw, tsawra myit hte shada da grum shingtau hkat ai lam hpe tsun ai lam re. Ga shadawn, tsawra myit hte shada da akyu hpyi grum hkat ai lam, n-gun jaw hkat ai lam, hpaji jaw hkat ai lam, ga jaw ga la karum hkat ai lam, ra ahkyak wa jang, aja gumhpraw malu masha hpun nba arung arai ni karum hkat ai lam zawn re ai. Lam amyu myu hku nna shada da lit la grum shingtau hkat na lam hpe tsun ai rai nga ai law. Nu wa hpung masha ni e, Hkristan nawku hpung ngu ai gaw, kamsham ai Hkristan hpung masha shada da, tsawra myit hte shamyet shanat, lit la grum shingtau hkat ai hte sha, galu kaba hkrung grin wa ai re. Ga shadawn, Roma prat hta zingri zingrat hkrum ai ten, Hkristan hpung masha ni yawng si hkrun si htan mayak hpe hkrum ma ai. Rai timung, shada da lit la grum shingtau hkat chye ai majaw, dai mayak hpe yawng lai di kau lu nna, matut hkrung grin galu kaba wa ai re. Tsaban 203 lapran hta, Roma mungdan ting hta e smallpox ngu ai ana zingli kaba byin pru nna chyam bra wa ai. Shaloi gaw, shani shagu masha 5000 jan si ru wa ai, aten kadun laman masha 50000 jan si htum wa ai re. Rai timung, Hkristan hpung masha ni gaw shada da lit la grum shingtau hkat chye ai majaw, si jahpan yawm let, bai hkrung grin galu kaba wa lu ai re. Dai zawn sha, kamsham ai anhte Jinghpaw Wunpawng hpung masha ni mung, Myen mungdan, dinghku majan, hpyen tsinyam amyu myu lapran, mayak, jam jau lam amyu myu hpe anhte hkrum katup wa ai re. Rai timung, anhte shada da tsawra myit madun let, shada lit la grum shingtau hkat chye ai majaw, dai ni na madang de anhte du wa lu ai re. Dai ning, coronavirus a majaw yak hkak jam jau lam ni anhte hkrum wa ga rai timung, kadai mung kadai, tinang buga kata, ra hta hkan nna tsi mawan malu masha ni hte e shada da lit la grum shingtau hkat chye ai majaw, ya du hkra anhte ngwi pyaw hte lai di lu nga ga ai re. Shing re ai lam ni gaw Madu Yesu Hkristu a tara hpe shadik shatup ai lam rai nga ai law. Dai majaw matut nna mung, kaning re ai hkrit hpa tsang hpa lam ni anhte hkrum wa rai timung, shada da tsawra myit madun let, lit la gun hpai grum shingtau hkat na, grai ra ahkyak ga ai re. Shing rai, shada lit la grum shingtau hkat ai lam hta, tang du hkra, masan sa hkra, grum shingtau hkat lu na matu gaw, shada da karum hpyi chye na mung grai ahkyak nga ai. Mahte daw kaba 7, kaji 7 hta e, hpyi mu, shaloi nanhte lu na myit dai, nga nna tsun n-gun jaw tawn ai hpe anhte yawng chye ga ai. Tim nkau gaw, Karai Kasang kaw sha n rai, anhte shada da mu mai hpyi ai ngu hpe malap mali rai nga ga ai. Karai Kasang kaw hpyi yang rai sai, shada da hpyi na lam hpe anhte ahkyak n tawn chye ga ai. Nu wa ni e, yak jang Karai Kasang kaw mung hpyi ga, anhte shada da mung karum hpyi hkat ga. Dai majaw, Mahte daw kaba 5 kaji 42 hta karum hpyi ai ni hpe karum jaw na lam, Madu Yesu hkang tawn da ai re. Chyum laika na masha ni mung yak jang, Karai Kasang kaw sha n rai, shada da mung karum hpyi ma ai hpe mu lu ai re. Kasa prat hta na Hkristan ni ahkyak wa jang, ra kadawn ai ni a matu, tinang a arung arai pyi dut hkra rai nna, karum la hkat chye ma ai re. Yerusalem na kamsham ai Hkristan hpung masha ni gaw, shanhte Yerusalem nga shada da sha karum hkat ai n re. O, Yuda mung de na Hkristan hpunau ni hku kaba hkrum nna jam jau nga ai lam na chye ahkying ten hta, shanhte hku nna Barnabas hte Shawlu lata hta e karum kahtau alu arung arai ni ap let, shada karum hkat ai lam hpe mu lu ai re. karum jaw chye ai ni hpe anin karin kabrat hkra Karai Kasang bai shaman ya na lam, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 6 kaji 38 hta tsun tawn ai re. Nu wa hpung masha ni e, myit masin salum hta Karai Kasang a mungga rawng nga ai ni gaw, tinang hpe karum hpyi ai ni hpe e nga ningdang ai kadai n nga ma ai. Tinang gaw karum hpyi ai ni hpe n karum byin dat jang, grai hkam sha, grai nga n pyaw ma ai. Shing rai byin ai lam gaw, myit masin salum hta Karai mungga rawng nga ai majaw rai nga ai. Dai majaw myit masin salum hta Karai mungga rawng nga ai ni gaw, tinang hpe karum hpyi ai ni hpe, tinang dang di dam dep ai mate, karum jaw lu na matu galoi mung shakut ma ai. Ngai Amerika mungdan New Jersey na Princeton Chyum dakat su hta e, Karai mungga hpaji hpung jat nga ai aten hta mawdaw n lu ai. Dai majaw, gat sa ra shagu, mawdaw lu ai shanhpraw jawng ma ni hpe karum hpyi ra ra re. Gade lang karum hpyi timung, e nga shanhpraw jawng ma langai mi mung n nga ai. Lama na ngai karum hpyi ai jawng ma wa n rau ang yang, shi hpa tsun a ni nga jang, dai ni gaw n rau ai, hpawt de rau ai, hpawt de mahtang wa sa na yaw. Lama na dai ni ahkyak yang gaw, kaga rau ai jawng ma langai ngai hpe san ya na, mai ai i, nga tsun tsun re. Mai ai nga jang, shanhpraw jawng ma mawdaw lu ai ni hpe langai hpa langai hpung set ya, rau ai ni hpe wa sa ya na matu lu hkra karum hpyi ya ma ai re. Nu wa hpung masha ni e, myit masin salum hta Karai mungga rawng ai ni gaw, dai zawn karum la chye ma ai re. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, dai shanhpraw ni hta grau ai ni rai ga ai. Hpa majaw nga jang, anhte gaw Karai mungga sha lu ai n rai, manu dawdan n lu ai, htunghking lailen kaja mung lu ai amyu rai ga ai re. Ga shadawn anhte a htunghking lailen ni gaw, ra ahkyak wa jang shada da, lamu ga ra jang lamu ga, hkai n mai li ra jang hkai n mai li, ga jaw ga la ra jang ga jaw ga la, karum hpyi, karum jaw hkat ai, htung lai lu ai ni re. Karum hpyi ai wa hpe gaw masha pyi anhte jaw chye ai, htung lai lu ai amyu re. Ga shadawn, kanam ra ai ni mayu ni gaw shayi num hpyi ai. Kahkri ra ai ni mung, tinang a shayi numsha ni hpe, e, dama nta de, shayi numsha langai sha gaw nanhte dama ni la ya marit ngu, kahkri hpyi ai. Dan re, manu dan ai htunghking anhte lu ai amyu re. Dai majaw, nu wa ni ra ahkyak wa jang, anhte yak hkak hkrum jang, Karai Kasang kaw mung karum hpyi ga, anhte shada da mung karum hpyi ga. Dai ni na zawn re, dai human rights prat hta, karum hpyi ai wa hpe karum jaw ai lam chyu sha jaw ai lam byin tai wa ai re. Karum n hpyi ai wa hpe tang nna ra sam ai, shi yak sam ai ngu nna wa karum jaw hkawm yang, human rights hpe hkra machyi ai lam byin chye ai re. Dai majaw, ning re ai prat hta, shada da karum hpyi hkat let, shada da lit la karum shingtau hkat na, grai ra ahkyak ai ten re. Shing rai lu jang she, anhte shada da mayak ni hpe chyoi chye hkat let, shada da tang du hkra, masan sa hkra, lit la karum shingtau lu nna, Hkristu a tara hpe shadik shatup ai ni anhte byin tai lu na ga ai re. Dai majaw, jahtum hku nna tsun mayu lam gaw, ndai mungkan hta coronavirus sha n re, hkrit hpa tsang hpa lam ni law law nga ai re. Moi mung nga ai, ya mung nga ai, htawm hpang e mung naw nga nga na sha re. Dai hte maren, yak ai lam ni mung, galoi mung naw nga nga na re. Rai timung, anhte a matu kabu hpa lam gaw, kaning re ai hkrit hpa tsang hpa lam ni mi nga nga, kaning re ai mayak mahkak lam ni mi hkrum hkrum, kamsham ai anhte Hkristan hpung masha ni gaw, shada tsawra myit hte lit la karum shingtau hkat chye let e, lam shagu hpe lai di lu ai, lai di chye ai ni re ngu ai lam re. Dai hpe anhte galoi mung myit dum let n-gun la ga. Anhte shada da nan mung, Langai hte langai a lit ni hpe gun hpai karum shingtau hkat chye ai ni byin tai hkra shakut ga. Shada da, lit la karum shingtau hkat chye ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu a tara hpe shadik shatup ai lam re. Shada da lit la karum shingtau hkat ai lam hpe e, masan sa hkra, awng dang hkra, tatut galaw lu na matu gaw, tinang yak jang Karai Kasang kaw sha n rai, shada da mung karum hpyi na, grai ahkyak ai re. Shing rai jang, hpa lam mi byin hkrum hkra rai timung, anhte yawng hpe lai di lu na re, ngu na n-gun jaw let, hpungdim dat ai law. Yawng hpe Karai Kasang matut lam woi pawn pa nga u ga law. Anhte kyihtawm hpyi la ga. Zaw nawng zaw wa up ai, hpan da Madu, asak Madu Wa Karai Kasang e, Madu a bausin lam woi ai chyeju lani hte lani hkam la lu ga ai majaw, chyeju dum ai law. Dai chyeju hta dai ni na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi de mung kalang bai dep hkap lu saga ai. Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ga ai re. Mungkan ting kap pra nga ai ana zinli a majaw, nawku Htingnu kaw wu wu di di Madu hpe anhte rau sha n naw hku lu rai timung, ndai zawn, bat mi hte bat mi, ganghkau shiga hku nna rau sha nawku lu ai hpe chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, ndai hkrit hpa ana zinli, anhte kaw n du n pru ai majaw, chyeju dum ga ai. Ning rai na, ndai ana zinli anhte kaw n du n pru, n hkrum n hkra u ga, goi yan let, tinang a kun dinghku ni hta anhte jawm shanu nga ai hkyingdan ladaw hta rai timung, langai hte langai hpe Madu bausin makawp maga lanu lahku ya chyeju a gawp e, hkam kaja ngwipyaw ai hte nga lu ai majaw mung, chyeju dum ga ai law. Matut na mung Madu anhte hpe bausin rit, lam woi rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Shinggan de n mai pru ai, n du hkawm, n du sa, ja hpaga n du galaw ai majaw, ru yak ai, kyin dut ai anhte hta hkrum wa rai timung, dai ni du teng shani shagu lu na shan na, ja gumhpraw sutgan sanli wunli chyeju anhte hkam la lu ga ai, lu lu sha lu let angwi apyaw nga lu ai chyeju hpe dum shakawn ga ai. Matut nna myit mang asak hkrung lam a hkra hta Madu bausin makawp maga lanu lahku lam woi let, ning re ai aru aya akyin akat kaw nna anhte hpe shalawt la myit ga. Ning re kaw na anhte lawt lu na hkinjang Madu anhte hpe hpaw ya myit. Wa Karai Kasang e, ndai ana ahkya lawan hkoi san mat wa u ga mung, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai law, Madu shaman ya rit. Ya yang ndai ana ahkya matu tsi gawn lajang nna, tsi ni hpe tam shakut nga ai ni law law re. Shanhte a shakut shaja ai lam hta awng padang chyeju hkam la lu nhtawm, lawan ai hku nna tsi ni hpe galaw shapraw lu mu ga, Madu atsam chyeju jaw myit. Langai hte langai hpe Madu lam madun chyeju jaw ya myit law. Ya dai ni munghpawm Myen mungdan hta ndai ana kap hkra ai masha 200 grup yin rai mat wa sai, laja lana n hkrum n hkra majaw chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, mungkan ting kaw ndai ana byin hkrum hkra nga hpunau ni yawng, mai tsai san pra hkam kaja wa lu mu ga, langai hte langai hpe Madu shaman ya rit. Ya yang ning rai machyi makaw hkrum nga ai ni hpe e lit la, yu gawn lajang, tsi lajang ya nga sara sarama ni a ntsa e mung, Madu atsam chyeju jaw myit. Ndai ana shanhte kaw mung n kap n hkra u ga, shanhte a ap nawng daw jau ai tsi gawn lajang ai lam mahkra hta Madu shaman ya rit. Shanhte nan mung sadi sahka hte yawng hpe htep lahti yu gawn lajang lu mu ga, atsam chyeju jaw myit. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte a hpung masha ni langai hte langai hpe mung Madu matsan dum, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Jawng hpaw ten ni sai, rai timung, jawng hpaw na nhtoi ni tup hkrak anhte garai n chye lu ai, ma ni a hpaji shawng lam hta, Madu, lam madun mada mara nna ngwipyaw kabu gara, sharin achyin hkam la lu na ahkaw ahkang, nang Madu shaman ya rit. Ning rai na, ginhtawng ladaw lai nna, lanam, Ning nga magam bungli shang wa na hkyingden ladaw mung ni wa sai. Ndai magam bungli hpe mung atsawm sha hkyen lajang let, iwawn hkauhting hkauna magam bungli ni, anhte atsawm sha shakut shara lu na ahkaw ahkang chyeju mung, Karai Kasang wa shaman ya rit. Ya yang ndai ana zinli a majaw, anhte wang lu wang lang n lu hkawm n lu sa rai timung, Madu a matsan dum ai chyeju anhte hta hkam la nna, hpawn yaw htim lanam zindam ten ladaw anhte du wa ai shaloi, iwawn hkauhting hkauna magam bungli ni hpe mung ngwi pyaw pyaw kabu gara jawm galaw lu u ga, langai hte langai hpe Madu mada mara ya myit. Ya yang, buga hpung masha ni aten galu machyi makaw hkrum nga ai, kanu kawa kaji kawoi ni nga ai, yawng a ntsa e mung Madu a matsan dum ai chyeju, makawp maga ai chyeju, lanu lahku ai chyeju hkam la let, kadai mung laja lana re n hkrum n hkra u ga, langai hte langai hpe Madu matsan dum karum ya myit. Langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang mung jahkum tsup shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, dai rai nna, anhte hpung masha ni shada rau n hkrum tsup lu rai timung, Madu a makawp maga chyeju gaw yawng a ntsa e sumra garen nna, kup kahpru nga ya myit ga, langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung Madu jahkum tsup shaman ya rit. Du na hkyingten ladaw ni hta, anhte yawng rau kabu gara Madu a mying nsang hpe, hpung shingkang hpe jawm shakawn shagrau lu na ahkaw ahkang chyeju mung, Madu anhte hpe matut nna shaman ya rit. Tinang dum nta kaw nga let rai timung, Madu hpe grau nna myit dum let Madu a mauhpa chyeju hpung shingkang hpe shakawn shagrau asak hkrung lu na chyeju langai hte langai hpe shaman ya myit ga. Dai ni na Chyoi Pra Ban tsa ai laban ninghtoi hta mung Madu a grau htum ai chyeju, ngwi pyaw ai chyeju, kabu gara chyeju wunli anhte langai hte langai matut nna hkam la lu u ga, shaman ya myit. Anhte hpe tsawra ai, tutnawng bau sin lanu lahku chyeju jaw ya n chye ai, hkye hkrang la lu Madu Yesu mying nsang hta chyeju shakawn let, kyu ara hpyi nem ap nawng ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw du Madu, hkye hkrang la Madu, anhte a sagu rem wa kaba rai nga ai dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tutnawng de hpe jaw ya ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawang myit kaba hte, Chyoi Pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni tinang a dum nta kaw na rai timung, Madu hpe rau sha sit shang nawku daw jau nga Madu tsawra kashu kasha ni hte langai hte langai ntsa e mung, Betela buga hpung masha, jinghpaw yawng a ntsa e mung, dai chyeju ni ya kaw nna htani ra prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.